Informacion cu Selimar ta besera ta incorecto y cu esaki ta wordo provei door di otro compania y si acaso bo haya bishita di otro compania y un formulario pa yena pa tuma contacto cu nos directamente pa asina nos por analisa tambe e situacion. Pa esnan cu ya caba a wordo mal informa y tambe perhudica cu cu e formulario aki, nos kier informa cu e formulario aki ta invalido. Esaki ta nifica cu door cu e no a wordo procesa conforme e procedura di cancelacion na Selimar, esaki ta nifica cu nos no por proces'e debidamente. Pues nos ta urgi tog pa tur esnan cu tin e formulario aki na cas pa bin cune na Selimar, sea ta un copia, pa asina nos por procesa informacion corectamente. Locual cu si nos ta haci ta, ya cu nos tin datos di esnan cu a haya e formulario aki, pa nos ta yamando nan directamente pa informa di situacion y tambe pa scucha e deseonan di e cliente. Es decir cu nos ta pidiendo e ora nan informacion directo si berdad desea di cancela e bisa e contracto, e ora ey nos ta indica cu mester pasa personalmente cu un ID ta asina nos por procese. Pa otro otro personanan cu tambe a wordo bishita nos lo tin un ploeg pronto ku ta bishitando e orenanan, esnan ku a yena e formulario aki kas pa kas, pa asina e sinta huntu ku nan anto averiguá ful e e situashon i dikon eigenlijk nan a yen'el. Dus nos kier informá i pone énfasis ku e formulario aki ku a wòrdu yená i wòrdu proveí dor di otro kompania no ta válido i pa registrá, bo bisa komo kliente i kanselá na Selimar tin un proseso konforme ku ful e prosedura di kanselashon. Dus e ora nan bo tin ku bin personalmente pa asina nos prosesá esaki debidamente. Lokual ku tambe nos ke bisa ta ku e ta lamentabel pa skucha di di bo bisa informashonnan ku ta sirkulando kaminda tin kosnan ku ta wòrdu bisa di Selimar ku ta inkorekto i esaki e ora ei ta pone ku e meta prinsipal ta pa stroba Selimar den su proseso. Nos tin hopi retonan pa pa kombatí pa lokual ta trata desaroyo di maneho di desperdisio, pero esaki no ta nifiká ku nos ta bai sera. Selimar ta keda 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 pa nos kompania bisa pa komunidat keda brinda servisionan. Y cualkier informacion of cualkier duda cu bo por tin como cliente bo por tuma contacto cu nos na 524 50 80 of pasa personalmente cu e informacionnan cu bo ta desea of pregunta. Telemar ta un compania estatal. Nos ta traha pa e comunidad di Aruba. Nos responsabilidad di mas grandi ta tene Aruba limpi y esaki ta locual cu nos kier logra cu tur e servicionan cu nos ta ofrece. Incluyendo esun residencial. Esaki ta E Arubiano, bo website.